Orang ini selalu memberikan makan kepada kucing-kucing liar, dan ketika ia tersadar bahwa dirinya lupa menaruh makanan tersebut, lihatlah apa yang terjadi. Kucing-kucing ini menunggu di bawah dengan tatapan yang begitu menyedihkan. Orang ini pun segera mengambilkan makanan kucing tersebut dan menaruhnya di pipa jendela. Ketika makanan tersebut sudah sampai di bawah, kucing-kucing liar pun berdatangan dan memakannya dengan sangat lahap. Wah, terima kasih ya orang baik, sudah mau menyisihkan sedikit rejeki kepada hewan liar. Yang pernah menolong kucing liar di jalan, like dan komen ya.